Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Sriwer. Bang temu cemeti dalam selampe. Siapa bang rombongan di luar? Ayo nih bang, rombongan terhormat baru pada sampai. Rombongan terhormat bang. Iya. Bang daun pucung, daun kenari, tengah-tengahnya daun kelapa. Abang rame-rame berkunjung kemari, emangnya ada apa? Oh abang nggak dikasih tahu sama kepanitiaan di sini? Handphone saya mati bang. Bang, ke pasar Jumat, maaf. Bang daun pucung mau kemana? Hah? Keramat bang. Ke kampung Keramat nggak beli korma. Sampai mateng dibawa lari. Kita datang bang dengan hormat, dengan segala hormat mau diterima bang dengan senang hati. Jadi abang mau dihormatin bang? Iya. Mau dihormatin? Ha-ha. Hormat bang. Bukan itu. Yang mana? Hormat. Bang ke kampung Keramat dia beli korma tapi mateng dibawa lari. Hormat abang kita terima, tapi abang mau apa pada kemari? Masya Allah, abang masih nanya aja. Bang, lantaran kelapa muda bang, ayo petikin gua kenari. Kalau bukan lantaran acara nih pawai kira pemuda buat apa bang saya datang kemari? Oh, jadi abang datang kemari lantaran kira pemuda bang? Ya iya nih acara Menpora. Bang, kagak salah abang di lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Abang kagak salah datang kemari tapi ini sayang acara udah ada yang punya. Siapa yang punya? Ya panitia bang. Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam biar saya yang ngajiin. Biar katanya acara udah ada yang punya nih. Pihak dari Menpora yang bakal ngejadiin. Yeah. Abang yakin bakal dijadiin bang? Yakin. Pihak Menpora bang? Iya. Ngomong-ngomong tamu kehormatannya yang mana bang? Oh, abang nggak pernah nonton TV ya? Agak mati. Nih bang. Nyambut. Lihat, paling ganteng di sini. Yang lain ngikut ganteng. Hah? Bang, nasi belum mateng namanya aron, jangan dimakan ntar perut kita sakit. Lihat nih, tamu kehormatan yang paling ganteng kayak bintang sinetron sama Aliando beda-beda dikit. Aliando lah, artis. Ini mah di atasnya artis. Di atasnya artis. Lah iya, ini dari pihak Menpora bang. Terus kalau mau pihak Menpora bang mau apa? Ya mau masuk, mau mengesahkan nih acara ini. Minggu. Masuk. Iya. Bang, masalah masuk masalah gampang, penuhi dulu syarat-syaratnya. Oh jadi kalau masuk acara sini ada persyaratannya? Ya, ada bang. Emang apa persyaratannya bang? Bang, anak bontot lahir di Priuk kerjaannya gigit tali sepatu. Kalau abang bontot mau masuk langkahin dulu gue punya palang pintu. Buset, jangan kata palang pintu, palang kereta gue jilat. Aku tadi gue langkahin palang kereta. Oh, enak aja. Bang, pohon tebu banyak seratnya, tumbuh subur di pinggir setu. Kalau emang itu jadi syaratan nih, gue punya jawara buat mendobrak lu punya palang pintu. Yang mana jawara lu? Mana siapa duluan? Lu. Nih bang, jawara gue semenjak belajar silat di kampungan dia nggak ada maling. Wih. Aman bang? Nggak ada maling. Aman. Dia malingnya. Kamu. Ayo. Bang, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu kali semanan. Kalau emang lu mau tahu yang namanya jawara, nih lu lihat gua punya mainan. Mantap. Lu lihat, kasih tahu. Musik. Dah. Segitu aja bang, ntar nyontek. Kalau dia mau yang lawan yang ini bang. Kasih tahu bang. Kemarin ada kecelakaan di puncak 10 orang mati, dia doang kagak. Oh dia sakti. Dia kagak sakti. Kenapa? Di rumah. Saya kirain emang ngikut kali. Ayo dah. Bang, klub kelip lampu di pangkeng dikasih minyak nyala terus. Jangan kedip yang meleng nih, lihat gua punya jurus. Musik. Dah. Jadi jawara abang udah ngeluarin jurus, jawara saya udah ngeluarin jurus. Sekarang kita adu, Bang. Boleh, Bang. Yang mana juara abang yang mau diadu? Lu pakai mic biar kedengeran. Lu ngomong apa dari tadi? Kebalik. Grogi dia Yang mana grogi. juara abang yang mau diadu? Maju. Lu. Nih, Bang, jawara gua. Kemarin 7 rumah kebakaran. Dia doang yang masih hidup. Wah, abangnya yang sakti. Dia yang bakar. Kasih tahu. Baru begitu doang sombong. Kemarin kerupuk gua remek hancur. Lah, kerupuk mah emang gampang. Batu gua genggam cair. Batu Batu. dolar. Batu. Batu apaan? Es. Ayo. Bang, lu kenalin nama gua Mas Roji. Betapanya di atas papan. Ilmu gua udah banyak yang uji. Lantaran gua dibaca kagak mempan. Abang sakti. Kagak mempan. Abang sakti. Depan gua tembok. Gak usah ngomong, bagel. Bang, lu kenalin nama gua Mat Pencok, dada berbulu, mata melotot. Gua paling gede sama orang Batak. Sekali maju batang leher lu gua betot. Mantap. Ayo. Lagi. Lu kenalin nama gua Mat Sumur. Ya, Betapanya di atas sumur. Nama lu jelek banget. Betapanya di atas sumur, Bang. Lu kalau ngomong jangan suka takabur. Ntar lu gua pukul. No. Yang kubur. Bingung dia, bingung. Ngomong epetan lu. Ayo, lu belum sarapan. Sama. Ayo di atas gonggo, di bawah gonggo, ketemu gonggo hitam jangan lu matiin. Lu jago, gua jago, kita berantem gua buktiin. Ayo. Asik. Jamil main yoyo, ayo. Bu, jangan bilang main yoyo, ayo. Sebelum berantem salaman dulu. Siapa tahu ya kan namanya orang. Main. Ayo, kasih pembuktian. Jangan malu-maluin lu. Ini depan orang Indonesia nih. Seluruh Indonesia nonton. Ayo. Ayo dua gebrakan, ayo. Oh. Nah, lu kapan berantem, Bang? Ini lawan lu. Lawan lu di sini, nggak perlu kemana-mana. Ini jawara, ngapa jadi begini? Malu ada kamera. Ayo, biar cepat, kasihan bapak kepanasan. Weh, ngapa gua diserang lu? Gua cuma nantun. Enak aja lu main serang-serang aja. Bang, mainnya cerorotan. Ayo lagi. Lawan. Kemarin latihan nggak begini lu. Lah ini mau urusannya dibayar pakai duit, makanya berantemnya bener. Mentang-mentang duit saudara lu lupain. Urusan kalau urusan duit mah nggak ada kata saudara. Ayo. Maju. Pakai golok. Pakai goblok gua. Golok. Ayo, hadapin. Lu kenapa? Minta doa lagi. Ya, siapa tahu ditambahin. Jadi lu semangatan dikit. Oh, menang. Kalau udah didoain sama orang penting lu menang. Bang, yang mau masuk siapa? Bapak ini. Yang kebacok. Lu. Lah, itu mah urusan lu. Gue pesen leher 2. Ayo, bantai. Ush, tuh, apa tuh? Apa tuh? Semut gua sunat. Semut disunat. Lu bayangin tuh. Ayo cepetan. Lu pegangin tuh punya lu. Iya. Ayo. Ya. Oh. Jawara lu gua belah. Lu lihat lu belah pasti. Udah, bapak gua lu. Lah kenapa bapak lu? Bapak gua polan. Bapak lu bukan polan. Hansip. Lu ngapa jadi jawara? Bang, gimana bang? Apanya bang? Nah, jawara abang udah jatuh. Udah jatuh. Persyaratannya kan udah Satu lagi, satu lagi. satu. Satu doang. Iya. Baik bang, persyaratannya udah abang penuhi bang. Bang Mangges bukan sembarang Mangge, Mangge ini tolong petikin. Kita Bangge bukan sembarang Bangge, emang tamu yang kayak gini yang kita tunggu-tungguin. Oh, jadi kita boleh masuk nih rombongan kirap nih. Rombongannya boleh, abang jangan. Lah, sama aja. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nurul.